Dotarła paczuszka. Wczoraj zamówiona, dziś już jest. Co to może być? Większość z Was zapewne się domyśla. Są to robaki, ponieważ w niedzielę mam zawody. Paczka zamówiona w filmie Gomar. Oczywiście nie jest to żaden film sponsorowany. Zamawiam w filmie Gomar już któryś raz, dlatego że jestem z ich obsługi bardzo zadowolony. Jak już wcześniej wspomniałem, paczka dosłownie idzie dzień zawsze bardzo dobrze zapakowana, mimo to, że tych robaków tutaj nie jest dużo, a zaraz zobaczycie. Zamawiam u nich przez Allegro na InPost, dlatego że w zasadzie całe dnie mnie nie ma. Wolę nie czekać na kuriera, czy też umawiać się z nim nie wiadomo na którą godzinę, tylko po prostu sobie skoczyć do paczkomatu i to odebrać w wygodnym mi czasie. Oczywiście paczkę już rozpakowałem, tak samo opróżniłem wnętrze, które było wypakowane materiałem zabezpieczającym te wszystkie tutaj paczuszki. Jak już mówiłem, robaczków nie jest dużo, a zobaczcie, nawet o tak małą ilość jak Gomar potrafi zadbać, żeby to bezpiecznie dotarło do kupującego. Tutaj jeszcze oczywiście mi została butelka z zimną wodą, którą zawsze pakują, żeby tam mieli chłód. Pokażę, co sobie zamówiłem. Niedużo, tak jak mówię, dlatego że ja w zasadzie zawsze co zawody kupuję sobie świeże robaczki, świeże mięsko. Co nieco na pewno zostanie mi do mrożenia, aczkolwiek nie zamawiam aż tak dużych ilości, żeby to mrozić w nie wiadomo w jakich pojemnościach. Za chwilę pokażę, co tutaj mamy, a później pokażę, jak z tym postępuję. Kastery starczy na zawody. Z nimi w zasadzie nic nie robię, tak pójdą do lodówki i dopiero nad wodą je wypłukam dobrze. Pudełeczko ochotki. Nie lubię jej strasznie, tej ochotki, używać rubiny. To u mnie podstawa, pinka rubinowa musi być. Większe pudełko pinek to jest mix. Biorę większe pudełko, dlatego że część będę miał do łowienia, a część parzę. Nie topię, nie zamrażam, tylko parzę. A to, tak jak już mówiłem, za chwilę pokażę. No i to bez tego na zawodach mówią, że ciężko. Jokers. Jockers. Takiej postaci jest tutaj ćwiarteczka. Bierzemy się za przygotowanie tych robaczków, żeby do niedzieli miały się jak najlepiej. Jokersa najlepiej jest rozproszyć. Ja nie używam do tego żadnych rozpraszaczy. Ewentualnie bentonit, ale to już jak jestem na miejscu. Natomiast jeżeli mam jeszcze kilka dni do zawodów, rozpraszam go po prostu gliną. Najlepiej, aby to była bardzo miałka glina, sucha, argilla jasna, rozpraszająca. Ja w tym przypadku akurat mam właśnie argillę jasną, glinę rozpraszającą. Daję niewielką ilość i Jokersa w niej rozprowadzam. Chodzi o to tylko i wyłącznie, żeby Jokers nie był sklejony, miał więcej swobody do łapania tlenu. Oczywiście troszeczkę tutaj trzeba się namieszać, aby fajnie go rozproszyć. Zobaczcie, jak pojemność tego Jokersa tak jakby się zwiększyła dwukrotnie, dlatego że już jest między nim więcej powietrza, nie skleja się ze sobą, fajnie sobie śmiga. Samoczynnie jeszcze będzie tutaj się poruszał, to jeszcze się w tym trochę na pewno wytarga. Oczywiście trzeba to robić delikatnie, praktycznie nic na rękach nam nie zostaje, trochę miałem mokre ręce, dlatego
ale możemy się w tym bebłać i dzięki glinie nic nam nie przykleja się już do rąk. W tej formie zawijam go z powrotem w gazet. Oczywiście go tutaj troszeczkę jeszcze lepiej rozkładam, żeby miał większą powierzchnię. Zawijam w to gazetę. Gazetę sobie akurat w warunkach domowych, zawiniętą gazetę kładę sobie do wanny i zraszam sobie to jeszcze spryskiwaczem. Na to już oczywiście wody nie leję, bo no tutaj wyjdzie bagno z tej gliny. Tylko po zawinięciu tej gazety, tak jak już wspomniałem, spryskuję tą gazetę z każdej strony delikatnie wodą i wkładam to do lodówki. I tak każdego dnia aż do zawodów zaglądam, sprawdzam, namaczam. Minęły 2 dni od tego momentu, jak rozproszyłem Jokersa, spryskałem i włożyłem do lodówki. Oczywiście każdego dnia powtarzałem to rano i wieczorkiem. Teraz zobaczymy, jak on wygląda po 2 dniach. O, nawet wychodzi z gazety już. Proszę bardzo. I tak wygląda po 2 dniach. Oczywiście ten pomysł nie jest moim pomysłem. Znalazłem go na YouTubach. Rzekomo w ten sposób Jokers przeżywa 2 tygodnie. Oczywiście tam codziennie gazetka zwilżana, przemieszany i umieszczony gdzieś w chłodnym miejscu, lodówka, nie wiem, garaż, ktoś tam ma zimniej w piwnicy. Na pewno przetestuję to, bo całego Jokersa nie zużyję. Zostawię jakąś część Jokersa zawiniętą w gazecie i zobaczymy od dzisiaj, ile będzie w stanie ten Jokers w takiej postaci wytrzymać. Dobra, zawijamy do wanienki, spryskujemy i z powrotem do lodówki. Z pinką, miksem zawsze postępuję tak samo, czyli parzę. Nie mrożę i nie topię, tylko parzę. Oczywiście parzę, a w następnej kolejności mrożę. Dlaczego? Dlatego, że przez proces parzenia białko w pince się ścina. Dzięki temu nie wypływa podczas przekucia tak bardzo jak oczywiście w utopionej czy też w przemrożonej pince, gdzie już jak z zamrażalnika wyjmiemy, to już będziemy mieli już po prostu flaki. Tutaj białko się ścina, przez co pinka utrzymuje cały czas taką wygląd i formę. Kolorki też się lepiej uwydatniają. Jak to robię? Przesypuję pinkę do pojemnika, zalewam je wodą pierw zimną, tylko muszę zrobić to w tym samym czasie, żeby one nie zaczęły mi uciekać. Włączyłem sobie właśnie czajniczek, już się gotuje, zalewam je. Dlaczego zimna woda? Dlatego, żeby po prostu tych pinek nie ugotować. To ma być szybki proces parzenia. I teraz woda się zagotowała, stopniowo dolewam i mieszam. I patrzę, czy jeszcze się ruszają. O, już się szybciej ruszają. Gdy przestaną się ruszać, szybko odlewam tą wodę, tak aby się już więcej nie gotowały. One już się nie ruszają. Ładne kolorki, zobaczcie. Pinka jest gotowa. Teraz szybko odlewam. Pinka odlana, przelana wodą, jak widać. Szybki procesik. I mamy, zobaczcie, piękne robaczki. Nigdy nie dodaję żywych pinek do wstępnego nęcenia. Tylko i wyłącznie topione. Oczywiście w większości łowienia też dodaję je, stosuję je na hak. Już nieraz się tak spotkałem, że rybka woli jednak w niektórych momentach tego martwego robaczka niż ruszającego się. Tak pinkę
zostawiam w wodzie, przepakowuję do pojemnika czy też do torebek strunowych i w takiej postaci, czyli zamoczonej w wodzie, ją mrożę nad wodą, także cały czas trzymam ją w wodzie. Zaraz je przepakuję do takich oto strunowych torebek. Od razu mogę powiedzieć, że polecam te torebki. One chyba były gdzieś na Allegro kupione. Zobaczcie, jaki mają fajny system zamykania i zamknięte na suwaczek. Nie musimy się tam bawić z dociskaniem, nieraz tam w te rowki dostanie się jakiś brud czy coś, już jest ciężko to zacisnąć. Tutaj mamy suwaczek. Odsuwamy. Gotowe. Pineczka umieszczona w torebeczce. W takiej wodzie, aby to wszystko po prostu przykryło. Zasuwam i do zamrażalnika. Zawsze pamiętajcie, aby trzymać ją w wodzie. Po wyjęciu z zamrażalnika rozmróżcie ją także w wodzie, w pojemniku, w którym trzymacie do łowienia, także trzymajcie ją w wodzie. Później po wędkowaniu, po zawodach, dalej w wodzie ją przywozicie do domu, zamrażacie i macie cały czas tak samo wyglądający pinkę, naprawdę przez bardzo długi okres. I do zamrażalnika. Dlaczego nie daję żywej do zanęty? Tym bardziej do wstępnego nęcenia, dlatego że żywa bardzo szybko się rozłazi i potrafi się zakupywać. Rozłazi się, roznosi to nam pole nęcenia, przez co ryby rozmieszczają się na znacznie większym obrębie. Żywą jedynie dodaję do koszyka, którym łowię, w ilości 2-3 pineczek i tak co któryś koszyczek, tak aby nie przekarmić ich.